Bum bum buru bum bum buru bum bum buru bum. Emang apa? Ini asap apa coba coy? Oh dia bisa ngecas. Mantap sekali nah itemnya bisa ngecas teman-teman. Itu nyembur di gong bau gitu. Kita cobain rasanya apakah sakit. Ini gue pakai armor celana doang, nggak terlalu sakit sih. Segera juga dok. Gigong naga. Udah habis kocak apa? Ngecas dulu ngecas itu. Oh iya. Kita coba sekeliling lagi siapa tahu ada mob-mob baru teman-teman. Ini baru kan? nih. Biasa kan api tuh. Ini es teman-teman. Mob baru dari yang biasa. Kita coba kelilingnya dulu. Ada lagi teman-teman. Ada ituan juga. Ini apaan ini? Apa ini berdua dia? Kok agak serem? Nah. Makhluk apa ini kayak penguin teman-teman? Apa burung hantu? Burung hantu berotot. Ini apa lagi tuyul? Ituan paman. Iya burung gendut itu burung gendut. Burung gendude. Gua sembur meninggu lu kocak pada ini apa ada rusa serem banget cuy. Serem banget sih. Aduh sabar gua nge-heal dulu. Sabar do. Hati-hati sakit kali tuh. Bim bim biri bim bim biri bim bim biri bim. Apakah ini sakit? Burung hantu. Nggak sakit pak. Kayak dikipasin katanya. Kayak dikipasin ya bang. Meninggul kamu bang. Oh iya di sebelah sini tuh bisa nge-spawn katanya dok. Bentaran. Gue kemarin belum nyoba nge-spawn pet gua. Nggak bisa ya? Lupa gua. Butuh ginian apaan tau ini? Do lu jangan macem-macem makanya sama Goku kocak. Ya ampun, aku mau adu domba coba. Kita bisa masukin makhluk kayaknya ke dalam sini teman-teman. Tapi itu apa? Item-item. Yaudah beramat lah. Do ini kita bantai lagi nggak nih? Satu lagi nih. Si Prosmeo. Ya, kasihan tapi ya ampun jadi gelap dong. Ya. Gelap. Mamang. Gimana teman-teman? Sabar. Kita mainkan suling bambu. Suling bambu. Meninggal lu kucing oncom. Gua sulingin bisa nggak ya? Suling. Gak mempan kah disulingin? Gak mempan. Suling. Gak mempan pak. Cuma diikutin doang makhluk ini teman-teman. Aduh digubrak dong. Oke kita. Ya ampun sakit banget teman-teman. Sabar dok. Ini gua pakai ini aja. Pedang Sukehiro. Biar langsung meninggal si Odo. Sehat dok. Ya ampun beku bocah. Dapat juga nggak tuh? Dapat. Ini dapat. Oke kita coba saling mengipasi satu sama lain. Coba. Segar sekali nih Jigong. Kok rada bau tapi ini dok. Beku bisa beku teman-teman. Coba dok, sampai beku gua. Coba saya sampai beku. Ya ngecas dulu. Ya udahlah nggak apa-apa lah. Kita sambil jalan-jalan. Kita coba disegerin dulu sama si Odo. Apakah saya bakal nggak bisa gerak dong si kocak mantap sih. Tapi lama dong nggak langsung si kocak. Nah lo warnanya biru si Odo. Kok lucu teman-teman. Lagi dok. Kocak banget jadi ya mati si Odo. Ya udahlah ya. Lalu gue coba cek dulu ini SCP sama kayak kemarin atau tidak. Penasaran sih saya teman-teman. Langsung aja jebol apa? Terobos aja lah. Daripada ribet teman-teman kita hancurkan di fasilitas. Permisi. Ntar lu jangan sampai ketemu makhluk yang itu doh tapi yang apa namanya tuh? Masih lorong-lorong. Apa nih? Electrical Center. Bodoh amat lah, masuk aja dulu. Pokoknya yang terlarang kayak gini kita buka lah teman-teman. Dosin dok. Nah lo. Apa itu? SCP-718. Apa sih ini? Apakah kamu berbahaya? Ya elah langsung mati. Oke di sebelah sini ada SCP apa ini dok? 718. Nih biasanya merah berbahaya sih. Iya. Kita coba cek. Kita buka dulu teman-teman. Assalamualaikum. Duluan dok. Duluan. Cuma ada lampu. Mana lampu kocak? Mamang. Geragot aja bang. Ini mata-mata aku suruh lihat terus dong. Ini apa teman-teman? Dah. Kita dihipnotis kah? Enggak kita disuruh lihat terus nggak bisa. Enggak, gua aman dok.
Aduh, ini kamera gua kenapa rusak, teman-teman? No. Kita disuruh melihat mulu. Ini banyak tapi ini gua suruh ngeliat ke siapa jadinya? Pada naksir ini sama gua. Gua sulingin. Ada diam dia, Dok. Mantap sekali, teman-teman, suling ini. Ini mob kah? Disembur mempan, teman-teman. Jadi cacing, beku. Mantap, SCP kita main-mainin. Bodo amat. Hancur pada. Udah, Dok. Kita dihipnotis lagi kah? Gue disuruh lihat siapa coba? Suling bambu. Empring. Langsung bengong pada lu ya. Gua bekuin meninggal lu pada. Oke, habis lagi coy. Yaudahlah, kita bakalan bunuh-bunuh saja. Dia lemah, Dok, nggak terlalu kuat. Padahal warnanya merah dah. Yaudahlah, gue udah keliling-keliling dan cuma nemu ini aja menarik, teman-teman. Sisanya kebanyakan dogi kayak tadi. Yaudah, kita lanjut perjalanan kita di Gragot kan Tame sebelah.